wadidaw. Wih, wow, susah sekali teman-teman. Wow, wah, susah sekali diambil. Widih, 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 susah sekali. Ayo kita tarik pelan-pelan. Wow, lihat, bener ini ekskavator teman-teman. Halo teman-teman, kita sudah di persawahan lagi. Lihat, cuacanya cerah sekali. Kita sudah bawa keranjang teman-teman. Ayo kita cari mainan. Siapa tahu dapat mainan. Wih, lihat teman-teman. Wadidaw, banyak sekali mainan. Oke, kita masukkan dalam keranjang. Widih, lihat, banyak sekali mainan teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat ini teman-teman. Widih, mainan sangat berlumpur. Wadidaw, lihat, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wow, kita sudah bawa keranjang. Ayo kita masukkan keranjang teman-teman. Sebelum kita masukkan keranjang, jangan lupa subscribe channel ini ya teman-teman. Oke, wih dilihat, ini ada yang berlumpur sekali. Wadidaw, lihat lumpurnya tebal sekali teman-teman. Widih, ayo kita kumpulkan semua. Nanti kita cuci. Wadidaw, lihat, banyak sekali teman-teman. Mainannya sangat berlumpur. Widih, widih, lihat ini, berlumpur sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw, tuh lumpurnya tebal sekali. Widih, widih, mantul, mantul. Yang besar kita ambil nanti ya teman-teman. Wih, kita dapat yang jumbo teman-teman. Wow, kita ambil yang kecil-kecil dulu. Widih, lihat, lumpurnya tebal sekali. Wadidaw, wadidaw, mantul, mantul. Widih, lihat ini ada bisto ya teman-teman. Wih, keren, keren. Widih, ini mainan apa ya? Wow, lihat, banyak sekali teman-teman. Widih, widih, lihat ini, berlumpur sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat, sangat berlumpur. Widih, widih, wow, ini apa ini ya? Wih, ini ada ekskavator kayaknya teman-teman. Wadidaw, wih, wow, susah sekali teman-teman. Wow, wah, susah sekali diambil. Widih, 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 susah sekali. Ayo kita tarik pelan-pelan. Wow, lihat, bener ini ekskavator teman-teman. Widih, tapi lumpurnya, wadidaw, wadidaw, tebal sekali. Widih, ini ada lagi yang warna kuning. Coba kita cari, siapa tahu ada yang di dalam lumpur. Wow, tidak ada teman-teman. Wow, tinggal yang ini. Ayo kita masukkan keranjang semua. Nanti tinggal kita cuci. Widih, lihat, sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, wow, ini yang besar teman-teman. Wadidaw, susah sekali. Wadidaw, lihat, kita dapat yang jumbo. Wadidaw, widih, widih. Wow, coba kita cari lagi. Wah, kayaknya sudah nggak ada teman-teman. Wah, sudah di dalam keranjang semua. Waktunya kita cuci. Oke teman-teman, waktunya kita cuci. Kita cuci yang besar dulu. Widih, lihat, besar sekali teman-teman. Ayo kita cuci. Wow, widih, kotor sekali. Kita siram-siram dulu sampai siram terus sampai bersih. Ayo kita gosok-gosok. Wow, kita dapat mobil konstruksi teman-teman. Wih, ini ada truk molen. Wadidaw, besar sekali. Widih, kita dapat truk molen besar sekali teman-teman. Wih, keren-keren. Lanjut kita cuci yang ini. Wadidaw, kira-kira mainan apa ini? Oke, kita cuci. Wow, lihat airnya sampai keruh. Widih. Wow, kita dapat mobil angkot Mikrotrans. Wih, keren-keren. Lanjut kita cuci. Wadidaw,
ada yang warna kuning kayaknya teman-teman. Wih, lihat sangat berlumpur. Oke, kita cuci. Wow, kita dapat bis telolet, bis oleng atau bis tayo. Wih, kayaknya tayo lani teman-teman. Widih, keren. Wow, kita lanjut yang ini. Wadidaw, lumpurnya tebal sekali. Kita cuci terus sampai bersih. Wadidaw, kita dapat bus gani teman-teman. Wih, keren. Wih, lihat bisa goyang-goyang teman-teman. Mantul. Wow, lanjut kita bersihkan yang ini. Wadidaw, ini mainan apa ya? Wih, wadidaw, ada mobil damkar. Wih, damkar penyelamat. Wadidaw, karakter tayo ini teman-teman. Keren. Lanjut kita bersihkan yang ini. Wow, kita dapat yang kuning. Kira-kira mainan apa ini? Wadidaw, kita dapat bus telolet. Wih, ada tulisannya. Wow, tulisannya sudah hampir hilang teman-teman. Widih, mantul. Lanjut kita bersihkan yang ini. Wow, ini mainan apa ya? Widih, besar sekali teman-teman. Wow, lihat, kita dapat truk sampah. Widih, keren sekali. Kita dapat truk sampah teman-teman. Wih, truk pengangkut sampah. Mantul. Lanjut kita bersihkan. Wow, lihat ini sangat berlumpur. Tapi kayaknya ini sudah ketahuan. Ini adalah ekskavator. Ayo kita cuci. Nah, kita dapat ekskavator teman-teman. Kita cuci dulu sampai bersih. Wow, ekskavator beneran. Wih, keren. Lanjut kita cuci lagi. Wih, ini ada ekskavator lagi teman-teman. Wih, keren. Wow, lihat. Wih, kita dapat ekskavatornya 2. Wadidaw, mantul. Lanjut kita bersihkan. Wih, ini ada yang panjang sekali. Wow, lihat teman-teman, sangat berlumpur. Kita cuci sampai bersih. Wadidaw, kita dapat truk tangki. Widih, tangkinya silver, kepala truknya warna kuning. Mantul. Lanjut teman-teman. Wow, lihat, berlumpur sekali. Kita cuci dulu sampai bersih. Wow, kita dapat jeep off-road teman-teman. Widih, keren. Wow, lanjut kita cuci. Wow, kira-kira mainan apa ini? Widih, lumpurnya tebal sekali. Kita cuci dulu biar tahu mainannya. Wadidaw, kita dapat bulldozer atau loader ya. Widih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, mantul. Lanjut kita bersihkan. Widih, lihat ini teman-teman, berlumpur sekali. Kita cuci sampai bersih. Widih, kita dapat mobil balap. Wih, mobil Formula One teman-teman. Wih, keren sekali, mobil Formula One. Wih, mantul. Lanjut kita bersihkan. Wih, sangat berlumpur. Mainannya berlumpur semua. Wow, tebal sekali. Wadidaw, kita dapat mobil box. Wih, ini adalah mobil paket teman-teman. Keren. Lanjut kita bersihkan. Wow, ini ada mainan apa ini? Kita bersihkan dulu. Kita cuci dulu sampai bersih. Wow, kita dapat mobil polisi. Wih, ada tulisannya Police. Keren. Lanjut kita bersihkan lagi. Wow, ini ada mobil apa ya? Wih, mobil atau apa ya? Lihat, berlumpur sekali teman-teman. Oke, kita bersihkan. Wadidaw, kita dapat mobil
molen lagi teman-teman. Wih, keren. Mantul. Lanjut kita bersihkan. Wow, tinggal satu teman-teman. Widih, berlumpur sekali. Cuci dulu sampai bersih. Kira-kira mainan apa? Wow, kita dapat mobil box paket lagi. Wih, keren. Wadidaw, lihat, sudah habis teman-teman. Wah, kita sudah dapat banyak sekali. Videonya cukup sampai di sini dulu ya teman-teman. Jangan lupa tonton video selanjutnya. Dadah teman-teman.